Sada napalabas iti panagsarita dagiti agama nga Albert ken Amado. Nakuna ti imununa anadlaw na asaan anapudno ni Doña Caridad ti imbaga daytoy adi nantundangran ni Laika. Imbagamat ni Don Amado adi na kwestiyonaran ti anyaman anadlaw ni Albert. Gapo ta sigurado nga mo daytoy no anya ti pudno ken saan. Sinigurado na nga amo na meten at ingitingin no anya ti agpayso. Iti sabali abangir, itultuloy metlata ni Dan ti aramiden na apanang paliiw kani Albert kas bilin ni Misty. Ngem saan nga amo ti balasang ti may papan iti nangisit apanggap ni Dan. Kabayatan na, napan ni Misty iti balay da Albert ket kinasarita na ni Doña Caridad. Agawid komanda ito'y idi nakita na ni Laika. Itagagayan, denggan nyo ti tuloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Hoy! Muchacha! Ha? Senyorita Misty? Umay ka man ditoy! Ah! Ko, senyorita! Di nag-ipungod! Anya aga ko asan? Rama ng ita ti pungkit ko! Anay ko! Haman, senyorita! Di nagdangrahan! Gasyang nakuma! Saan ka nung nagakasyan? Awan ti serbim! At dakon dito'y paraangan ti gate. Madamdaman. Senyorita! Gasyang nakuma! Di saan ko akasyan? Anya dayjay? Ni Misty. Dangdangran na ni Laika. Nas ka na maanawak ni Misty. Kartingak ti umasidag kadagwata. Misty! Anya ti mapaspasamak ditoy? Tito Amado! Anya ti mapaspasamak, Misty? Apay nga ipungpungot mo ni Laika, ha? Kuwa tito! Daytoy ngamin babaon ninyo! Bastos na unay! Ania. Laika, ingka ni Uneg. Uwan, senyor! Anya ti kayat asawan da ito anapasamak, Misty. Kuha tito. Ilawlawag ko ti amin. Sapay la kumatadenggan na. Inlawlawag matkan ka ni Misty ti amin. Saan ka di, Amado? Pudno, ngam saan akakontento iti palawag na. Kat sapay la kuma, tawan ti pakay na igam iti napasamak. Caridad. Anya. Kasta pa yun ti ibagbagam kanyak ita, gapulaang iti ay jay ababaunan. Saan na may papan kinilay ka ti issue ita, Caridad? No di ka ti naramid ni Misty kinilay ka. Katisumat ngamin. Anya kumaaya ti basol ni Misty? Unay kan, Caridad? Dinangran ni Misty ni Laika. Kat sigurado nga adda basol day jay ababaunan. Iso ana aramid ni Misty kan kwa na ti kasjay. Caridad? Di adal ni Misty. Imposible mat nga iso tinangirugi iti riribok. Nalabit aday di alay ka ti makagapon no apay anakapungtot ni Misty. Day tati ammo karason. Iso ang mabalin ka di, Amado. Di ka agkomento adagos. No di mo pa'y amuno anya at talaga tinapasamak. Ay, una yun ni Senyorita Misty. Apay ngay naramid na kan katikasta, balasang ko. Diyak mo, nana. Inasid ka na. Kalpasan na. Kasta tinaramid na. Oh. Diyak mo na niya ti basol ko. Unay matan. Apay ngay akasta. Naimbag tadimtang ni Senyor Amado, nana si Mang. Laika balasang ko.
Dayto yan ti ibagbagakan ka. Amangan nun nakarkaron to pa'y ti mapasamak. Nana, Ulitag. Aging gat mabalin. Diyak ko makayat nga agin nadayuta. Ngamin, kasla anak kan. Ngam no kastoy matan ti mapaspasamak kan ka. Ano saklangan nga awan ka ditoy? Ngam ti masaksakitan ka. Nana, pangasim. Di mo ibagati kasta. Maanusak ti anyaman ang mapasama kanya. Iso a pangaasiyo. Saan kayo kumangag sa iti kasta? Inaramid mo ti kasta, Misty? Apay kit tinasan, Dan? Ay, unay kan. Amangan no nakarkaron ang makaunget kan ni Albert. Apay kong mga makaungat kanya. Misty, sigo din nga mom. Sana kayat ni Albert nga dati mapaspasakitan. Ita, kas jay ti naramid mo, ita napan ka ijibalay ta? Misty, saan apa nagpakalaing? Ngam panagkunak, saan arumbang dayay? Amangan no maapiktaran na ti amin anarugyamon. Anya ti kayat mo asawan? Ulitag, sa anak nga agpakalaing. Ngam marikriknak, adalakit di madi nga ipikto dayay nga inaramid mo. Ket ti pagamkak, amangan no agbalin a negatibo ti ipikto na kadagiti plan-planuam. At dayta, agriringen ti cellphone ni Panyero. Hello, Panyero Amado. Panyero, saan ka kumamakapungtot? Ngam panagkunak ket adda madi nga inaramid ni Misty. Anya di kayat mo sa wen, Panyero. Amkak anakarkaro man ita na marigata na amakisarita kini Albert, gapu iti napasamak dito'y balay. Panyero, mapalin ka ti. Ibagam ko man na niya dayta. Di ka nagpalpalikaw pa'y. Naggapo dito'y ni Misty, ket nang riribok, dinangran na nilay ka. Panyero. Dayta ti agpaiso, ket maamakak. Ang mga nuan niya ti mapasamak apaman amamuan ni Albert daytoy. Panyero. Inyawag ko kan ka ti amin, tabarang no addamot maisingasing mo ang mabalin ang maaramid. Panyero. Nadingita. Ngam talaga jakam mo na niya ti sawa kita. Naklaatan. Iso pasensya ka pa ilang kumakanya. Awan ti may bagak iti dayta na pasama. Ala, Panyero. Kasaritam tulaangan ti anak mo. Apay akas to'y tiriknak. Agtibtib bayo ka. Adda nga tadakas ang mapasama kanya. Awan mo't siguro. Iso arumbag lang ay waksik dito ang marikrik na kita. Amangan no na stress lang di panunot ko. Gapo iti jak ni namnam anas kan nga sigaswag dito ay. Kung nakasumarong karak lang dito opisina. Ngam kalat mat gaya man nga adanas kan nga ramidag. Tinasayat. Yaw-awan ko lang ang dito ang marikrik na. Ipamaysak ta atensyon ko iti aramida. Oh, apay akasta ti panangkit-kitam kanyak? Sidiren nakmanan, gapo iti napasamak diti balay? Gapo iti inaramid ni Misty, iti babaonan tayo? Damagak man lang kan ka, Karidad. Talaga ka di kayat mo nga agnanayunen ang nagulot ti pamilya tayo? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Sungbatan nak.
Kaya't mo kadingag na nayunen anagulo ti pamilya tayo? Sana ka maag tapno tarigagayakit din dayta, amado. Hamat lagayam. Apay nga rod ngayon tulok mo ang mapasamak ti kasjay. Apay adi mo inanawa ni Misty. Na, syakit din ti pabasulam? Amok aya nga aramiden na ti kasjay. Naklaatak lang nga rodan idinakitak nga ananawaam ni Misty, ije Hardin. Karidad. Kun maysa. Apay aya asyak ti pangibaw ingam iti pamabasol. Diyak amukan ka. Ngam sapay la kumatasan ada ito iti agbalin a rason. Tapno nakarkaron a dumakkel ti anyaman ariribok iti pamilya tayo. Ni Sir Fausto. Jaske. Ang mga no maipapan iti napasamak iti balay da Albert ti iyawag na kanyak. Ay, sapay siya tinangibagakin ko na anak meeting iti kliyente ni Misty. Makamo ditan. Basta takdarak ti impambar ko kin ko na itay inmay ditoy. Ay. Bata kan. Hello, sir. Punyeta. Anya da ito yan amuak, ha, Dan? Ha? Anya da ita, sir? Imbagam kanya ka na meeting ni Misty iti kliyente. Saan ka ti? Wan, sir. Isumat ti amok. Inawagan na ni Amado. Nang riribok ka na ni Misty di balayda. Dinangran na ti babaw nanta. Anya? Ne, Sir Fausto. Yak amo da ita napasamak. Awan ti amok dita, sir. At taga din di da opisina ni Misty. Awawagan. Yung di nasungsungpatan ti cellphone na. Adan, sir. Ibagam kang kuha na umawawagan. Naska na makapagsarita kami. Wan, sir. Matungpal. Daytoyen ti bagbagak, Misty. Amang ano niya taramidan ti amam, gapoy ti kasya nga inaramid mo. Di kagdan-hagdan. Kabailak ti agpalusot kin ni Papa. No, sika. Ngam kasanuak maten. Madlaw akaguran akmat ni Sir Fausto. Gapo ta in rason ko kinkwana anak meeting ka iti kliyente. Awan parikot iti dayta. Ibagak kan kwa na at talaga anak meeting nga. Kasanon no saludsoden na. No apay nga daka iti balay da Albert. Siya kung ti makaamu ko lakmat. Basta di kagdanag. Saan ka mairaman iti daytoy? Sinagana akon ti amin. Isungarod ajak pa'y sinungsongbatan dagiti awag ni Papa Itay. Taplinano kun ana imbag no anya dagiti ibagakkan ko na. Oh, umawagan ni Papa. Mabit lang takasarita. Tapno malawlawagan ti amin. Katapno mapnat ka at talaga asaan ka amadaksan. Agtalinagad ka lang ang itayan mo. Dumngad ka iti saritaan mi. Anya ti pudno na pasamak, Misty. Anya ti kaya tasawan tinyawag kanya ni Panyero Amado. Papa, please. Pagkawanan na. Diyak mat maawatan ti bagit. Kaslada tinangidoron kanya. Diyak mo no anya tinaaramid ko. Agbababawi ak, Papa. Pakawanan na ko pangaasim. Misty. Aklonak no anyaman ti panno sa'yo kanya. Iti da ito yung naaramid ko, Papa. Basta pangaasiyo ko mata pakawanan da. Please, Papa. Amo kabidot ko, Papa. Takas itinakon-akon. Diyak mo't nagayatan dahi siya yung inaramid ko. Basta naramid ko latan. Isa pa nga siya ko, Papa. Pakawanan da. Please, Papa. Nasayat. Agsarita tanto lagi iti balay. Apa man na makaawit ka. Pasensya ka no yung kagumaan kang inawagan.
Naklatak ngamin, iti kas din inyawag kanya ni Panyero Amado. Simang, ayan ni Laika. Binilin ko nga agtalinaad pa ilang ije silid mi, senyor. Oh. Simang, amo ka maditirik nam, gapoy tinapasamak. Amamunak matan, senyor Amado. Saan ang nailibakkan ka akasla anak kon nilay ka? Talaga asyak tinasakitan, itikas jay anapagten na. Simang, no addaak la ko maditoy, nalabit na naliklikan day dyan na pasamak. Pasensya kan. Nalpasan, senyor. Napasamakan. Tila ang amkak. Ang mga no nakarkaron to pa'y timapagtang nilay ka. Ha? Jak kayat ang mapasamak ti kasta, senyor. Ngamin, nakakaasimat nilay ka. Bili bakon atalaga kin ka, misti. Sa bali ka atalaga. Agasem, tadapay pa sa isa ibag titimag mo itay agsarsarita kayo iti amam iti cellphone? Kunak tumat ngamin kan ka. Sa bali dan. Misti? Jak lakit di itulong at ikas di nga inaramid ko kinilay ka. Ti agbalin arason tapno masayang ti amin anarugyan kon nga aramitan. Ala, ipapantan anasulbartan ti maipapan ka ni Sir Fausto. Ngam kasanon ti maipapan ka ni Albert. Sigurado. Dakkel aparikot mo dayta. Isu arumbang nga ipanunutan ta iti napintas ti maipapan ka ni Albert. Nanang, di nakpagdanagan ha. Kabaulak na ito eh. Sa anak nagpaatiw. Amok apasig la panubok dagito ang mapaspasarak ita. Kanayon alaglagi pak dagiti imbagbagam kanyak idi si bibiyag kapay. Nga itilikudan dagiti napuskol nga ulap. Sumingsingising at tatiin. Diyak tumalipatan dagita pamagbagang kanyak. Kat dagita ti agbalin nga inspirasyon ko. Tapno masarangat ko dagito yung mapaspasamak ita kanyak. Asino nga tadayta? Pinasayaan. Lukatak ti siladmi kanina na si ma'am. Laika balasan ko, kumusta kan? Senyor, Okay ka kadimadlaang? uwan, senyor. Di nakpagdanagan. Okay aklaan. Pasensya kan balasan ko. Anya day ta igam mo? Kuha, senyor. Ladawan day di ina. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggan, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas, dinangran ni Misty ni Laika. Idi nakita na dayto iti hardin ti Balayda Albert. Dimteng ni Don Amado. Ket iso tinanganawa ken ni Misty. Inawagan adagos ni Don Amado ti ama ti balasang ket impakam muna ti naramid daytoy. Iti sabali a bangir agtibtibayo ni Albert ngem inyaw awan na daytarik nana ket impamaysanan ti atensyon na iti asikaswon na may papan iti negosyo da. Kabayatan na ay ni Laika ti bagina gapo kadagiti mapaspasamak. Itagagayem denggen nyo tituloy ti nobela tayo anapaulwan. Sadag!
Sino ata dita? Tinasayat. Lukatak silid mi kanina na si Ma. Laika, balasan ko. Kumusta kan? Senyor. Okay ka kadilaang? Uwan, senyor. Di nakpagdanagan. Okay, aklaan. Pasensya kan balasan ko. Anya day taigam mo? Kuha, senyor. Ladawan day di inak. Kasta ka di. Kita akman. Atoy, senyor. Senyor, adda ka di parikot? Kwa. Jay... awan laika. Ato yung tiladawan tinam. Senyor, Sigurado ka kadi nga okay ka lang? uwan, senyor. Di nakpagdanagan. Agyaman nakiti pa nang yali kakam kanyak. Awan na nyaman nalay ka. Sige. Panawan ka pa dito, ha? Naimbaglakit din. Tanasing batan kanyak ni senyor. Saan akas ididamok akas la nakauy-uyong. Ngam ita, nakasingsing batan kanyak. Anya ti imbagakan ka ni Senyor Amado, balasan ko. Kinumusta naklaeng, nana? Laika, Day tatipod no, nana. Nariknak nga rod akakaasyanak ni senyor. Apay, nana? Adda ka di parikot? awan, naimbaglaengan takas jay ni Senyor Amado. Uray kas kasano, mapumpunas ti sakit tinakam ko, gapo iti napagteng mo. Panagkunak, saanan arumbang apagsaritaan tayo pa'y tinapasamak. Anya, Diyak kayaton at tumakkel pa'y ti parikot. Laika, Kat, sapay la kumatasan laangan amaamon ni Albert ti amin. Iti kasta, awanan ti sabali a parikot arumswa. Amomdan, naragsakak man. Kasla na bang aran tirik na? Saan ta pa yan nakapanunot iti rumbang nga ramiden ta? No bilang komprontaan na ka ni Albert. Ngam kastan ti ibagbagam, Misty? Ibagbagak lang, no nyo ti mariklik na. Makaparagsak gayam. No kas jay ama ipapas mo ti pungtot mo iti tao. Akagorgoram. Misty? Kasta nga mintirik na ka. Ala, maragsakan akmat paraken ka, Misty. Ngamin, naipapas mo ti pungtot mo kanilay ka. Nagbidot ka dan. Saan ko pa'y anay papas? Nalabsan dagsalita. Aginggat kikit pa'y laang tikas jay anaaramid ko. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Simple. No maadaanak tumanan iti gundaway. Ulitek tikas jay na inaramid ko. Kat siguradwak aday tay makontento akton. Tapno ad-dalakit ngarudan ti kinaragsak ko. Diyos ko. Rumbang nga tangay bagakon da ito'y anaduktalak. Ngam, ang mga no dakdak kala parikot ti rumswa. Ang mga no imbes ang maurnos ti sitwasyon. Kat nakarkaron ariribok ti itdan na. Panagkunak. Sana nakadlaw itay ni Laika. Iso a kasayatan siguro no kukwak payla ang tinadoktalag. Saan ko payla nga ibagbaga ti may papaniti dayjay. Ilimid ko paylaang. Nagbayag mo ito na sumbatan datilan na hindi palay.
Natividad's Residence, hello? Mama? Albert Iho, si Kagayam. Wan mama. Nalaw pati cellphone ko. Naka-charge. Iso ngay mawag ako ni ti landline. Apay, Iho? Ipakadakla ko ma, nga mga numaladaw ak nga agawid. Kalat ngamin nga danaskan nga si kaswag dito opisina. Kasta ka di, Iho? Wan mama. Pasensya kayo lakuman. Kaya hindi kayo magdanag. Tadakmat lang dito opisina. Okay. Nasayaat mo, tay mawag ka, Iho. Tano saan, sigurado nga agdanagag. Hindi kayo agdanag ko nakmat. Alang araw din mama. Bye. Bye, Iho. Kasla na ragsak ti ina ka. May bayaklatan. Nasaysayat mo't nakas jeti mood na. Tapno maliklikan tan nyaman aparikot ama pasamak. Ni Sir Fausto. Sungbata kadagos. Hello, Sir Fausto. Kumusta ti anak ko? Jakpay simrag iti opisina na. Manipod itay, sir. Ado gamin dagiti as asikaswag apapaaramid na kanyak. Kasta ka di? Wen, sir. Ngam panagkunak, okay laang ni Ma'am Misty. Medyo malmal day itay. Ngam panagkunak, okay laang, sir. Sabay na kumata kasta nga agpaiso. Diya kaya't nga dadakas sa mapasama kiti anak ko. Sir? Ala, hindi mo latan ni Bagbaga nga inawagan ka, Dan. Ang mga anuan niya pa itipunan na. Wen, sir. Matungpal. Amok aga po iti panagpamarang mo iti cellphone, analaos ti panagbabawim. Iso nga inawagan nak ni Sir Fausto. Nukas jay amadanagan ni Papa. May maysa ti kayat na asawan. Epektibo ti panagpamarang ko. Amaladingitan ak unay. Nga agbababawi ak iti nakaro. Gapo iti inaramid ko kinilay ka. Misty? Nagmayat gayam ti kastoy, Dan. Nalaos ti ragsak ko. Diyak mailimad data. Ala, wenan. Ngam ada ka din na panunot mo, no ti maipapanan ka ni Albert? Ha? Dayjay ti kang runaan anasken asaganaan ta, Misty. Kang runaan anasken asaganaam. Taam mo, dakkel laki di ti parikot ama pasamak, no maamuan na dayjay nga inaramid mo. Di kagdanag. Pampanunutek mat noan niya ti kasayaatan ama aramid. May papankin ni Albert. Siyak tinakasarita ni Albert iti telepono ita imawag. Amangan kanuno maladaw nga agawid. Tada ti di na ninamnama nga asikaswan na iti opisina. Nasayat mat numaladaw nga agawid ni Albert. Tapno di na madlaw nga dagayam na pasamak diti balay. Amangan ngamin no agipulong ka manin kankwana. Mabalin ka di karidad. Di naksingaan. Pangasim ko malaeng. Diyak kaya ti masinga. Ni, anya nga tati mapaspasamak kan ni Amado. Apay akas jay ti Jarna. Kan apay adi na kayat ti pasinga. Anya ti pampanunutan na. Nayan lay ka. Iti kasta pa nagtrabaho. Kasla awan ti madi anapasamak kan ka. Lana, Nagagat kalata. Tila ang duma na. Saan ka ang matagtagari unay ita? Saan akas itisigod akanayon ka anakaisem? Bayat ti panagtrabaho. pangasiyo. Ikagkagumaak namin alipatan tinapasamak. Diyak kaya't ngagtalinad iti panunot ko tinaramid kanyak ni Senyorita Misty. Ngamin, diyak kaya't nga damabukal agura iti barukong ko. Ha?
Saan ngamin anasaya at no dati kupkupikupam aguram para itipadam a tao. Anyan? Talaga na idumduma ka, Laika. Nana, Isu nga awan apulos di makunakan ka. Talaga singpet ka. Naidumduma ka, balasang ko. Sa bali talaga ti ugali ni Misty. Kat day tatirumbang asaganaak. Tuso ngamin. Kan kanayon nga dati nakasagana a plano na. Narigatan. Ang mga nonyaki diti mapasama kanyak no jak aganad. Ang mga no siyak tuki diti madaksan no agtin nagtikwenta. Tirigat na. Ang mga no jak pala na ipatungpal ti planok. Ngam napadisya gaya man. Ay, day tatijak itulok ang mapasamak. Narigatan. Isu anasken nga aganadak. Ang mga no inton agbalawak. Naladaw to gaya man ti amin. Ay, nasken at tanangag ti amin at tignay ko. Iti kasta. Awan to ti pakadidigraak. Nasken nga agbaligi akmet kadagiti plano. Kasta ti rumbang nga aramidam, muchacha. Senyora, Naimbag man trabaho kalatta. adda ka di pangibaunan nyo kanyak, senyora. Awan. Diyak ka sa polan ti kasken ka. Takabaulak nga aramidan ti anyaman akayat ko. Ha? Ala, iringpas mo dagiti trabahom. Ta sayang mo ti iso sweldokan ka. Anyan ti kasti adjar ni senyora. Nakaragragsak ka po itinapasama kanya. Adda nga ta pa kain naigan na itinaramid kanyak ni Senyorita Misty. Una yan akin nalaos tigura na kanyak no bilang laan. Idin ko tawan mo ti amok abasol ko kan kuana. Simang, sikaman ti pagdamagat. Anya dayta, senyor. Kuna makaslanak mo ni Laika, saan ka di? Wan, senyor. Italagnakan ka ti may papani ti personal abiyag na. Husto ak ka di. Wan, senyor. Anya tinaybaganakan ka. May papanitibiyag na. Sakbay anak astrak dito ikas babaunen. Basta ti amok, sir. Tilaeng inana ti kadwana. Di na kanu nabangunan kan naamamo ti amana. Tasigun iti inana. Natay kanu ti amana idi maladaga pay laeng. Anya. Kasta ti insalaysay na kanyak, senyor. Isungarud ang maasyanak kan kuana. Tauli lalangarudan ademang. Mamaltrato pa'y. Kasla saan anain kalintagan? Saan ka di, senyor? Ha? Wen. Husto ka, Simang. Ang, apay ka di anasaludsudyo kanyak dayta, senyor. Ha? Kwa. Kaskan ka. Masanak mat kinilay ka. Nang runak at mapaliw kumat. Amalaksid ang nagagat. Talaga anasing part. Nakadkadlawon at talaga. Nga dati pakaburiburan ni Amado. Kabisado kon ti asawak. Nukasta ka nayon ama imay-mayang. At dalakit di timadi ama paspasamak. Anya nga tati ilimlimod kanyak ni Amado. Podno nga tati atap ko. Ngagkursonada ti asawak iti babaunan mi.
ngem saan laengan nga agbidot. Kasla inikan na kun iti rason na, tapno ad-adda nga ipapas ko ti pungtot ko ken kuana. Nupod-nukit din ti atap ko. Agpaliiwa ka na imbag. Kat uray basit la arason a makitak. Jak palabsan. Basta maipapas ko ti pungtot ko. Iti dayjay alay ka. Amangan no talaga nga awan ti plano ni Albert nga gawid. Isungaging gayta, awan pa lang ti kutsina iti garahe da. Basta agtalinad ka lang dita. Agpaliw ka. Numapasangpet mo ti lugan ni Albert, mabalin mo ti pumanaw. Ngumno saan pa'y, agyan ka lang dita. Nalawag ka di. Nasayaat man no nagkinawatan ta. Di kagdanag. Taited ko ti pagrebangakin ka. Saan ka alukwen? Okay nga Rod. Bye. Naimbaglaki din ta natuldog mo dayay. Adda nagsardeng alugan iti batok. Inakitain no asino. Amangan no makapungtok ni Sir Fausto, no di ka man lagpakita apulos mo't ije balayo, Misty. Siguradong urayan na ka. Jak marod kayat ti agawin. Ang mga ni Jak malapdan ti bagit. Kat mabistunak ni papaapasig apang marang dagiti imbagbagakan kwa na iti cellphone. Misty? Iso nga'y mayak dito dagos mo. Misty, nasken ama awatam ti sitwasyon. Saan amabalin a paggidda ng ter aramidam? Ta mga no daytan tuki diti pakapaayan ti kayat mo ama pasamak. Anya ka matandan? Kasla di mo kayat ti kadak dito'y. Saan nga iti kasta? Ngam saan arumbang anatang ito? Wanan! Sikan ti husto! Iso asumargang kan! Anya ti pagbanagan, dayta saritaan dadan ken Misty. Gagayem, di uliwayan adenggan, tituloy tinubela tayo anapauluan. Sadag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria ken itimet direksyon Jun Rebutazo. Musika ken computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti NPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.